El río de la memoria, con Yanko Durán. Cuentos y misterios. Pataruco, de Rómulo Gallegos. Edición, musicalización e interpretación, Yanko Durán. Pataruco era el mejor arpista de la fila de mariches. Nadie como él sabía puntear un joropo, ni nadie darle tan sabrosa cadencia al canto de un pasaje, ese canto lleno de melancolía de la música vernácula. Tocaba con sentimiento, compenetrado en el alma del aire que arrancaban a las cuerdas grasientas sus dedos virtuosos, retorciéndose en la jubilosa embriaguez del escobillao del golpe aragüeño, echando el rostro hacia atrás, los ojos en blanco, como para absorberse toda la quejumbrosa lujuria del pasaje, vibrando en el espasmo musical de la cola, a cuyos acordes los bailadores jadeantes lanzaban gritos lascivos que turbaban a las mujeres, pues era fama que los joropos de Pataruco, sobre todo cuando estaban medio templados, bailados de la madrugada para abajo, le calentaban la sangre al más apático. Pero no había de llegar a viejo con el arpa al hombro, trajinando por las cuestas repechosas de la fila en la oscuridad de las noches, llenas de consejas pavorizantes y cuya negrura duplicaban los altos y coposos guamos de los cafetales, poblados de siniestros rumores de crótalos, silbidos de mataureles y gañidos espeluznantes de páquiros sedientos que en la época de las quemazones bajaban de las montañas de Capaya huyendo del fuego que invadiera sus laderas y atravesaban las haciendas de la fila en manadas bravías en busca del agua escasa. Azares propicios de la suerte o habilidades o virtudes del hombre convirtiéronle a la vuelta de no muchos años en el asentado más rico de Mariches. Por esto o por aquello, lo cierto era que el indio le había echado para siempre la colcha al arpa y vivía en Caracas, en casa grande, casado con una mujer blanca y fina, de la cual tuvo numerosos hijos en cuyos pies no aparecían los formidables juanetes que a él le valieron el sobrenombre de Pataruco. Uno de sus hijos, Pedro Carlos, heredó la vocación por la música. Temerosa de que el muchacho fuera a salirle arpista, la madre procuró extirparle la afición. Pero como el chico la tenía en la sangre y no es cosa acceder a torcer o frustrar las leyes implacables de la naturaleza, la señora se propuso entonces cultivársela y para ello le buscó buenos maestros de piano.
Más tarde, cuando ya Pedro Carlos era un hombrecito, obtuvo del marido que lo enviase a Europa a perfeccionar sus estudios porque, aunque lo veía bien encaminado, con el gusto depurado, en el contacto con lo que ella llamaba la música fina, no se le quitaba del ánimo maternal y supersticioso el temor de verlo el día menos pensado con un arpa en las manos punteando un joropo. De este modo, el hijo de Pataruco obtuvo en los grandes centros civilizados del mundo un barniz de cultura que corría pareja con la acción suavizadora y blanqueante del clima sobre el cutis, un tanto revelador de la mezcla de sangre que había en él y en los centros artísticos que frecuentó con éxito relativo una conveniente educación musical. Así, refinado y nutrido de ideas, tornó a la patria al cabo de algunos años, y si en el hogar halló el puesto vacío que había dejado su padre, también encontró acogida entusiasta y generosa entre sus compatriotas. Traía en la cabeza un hervidero de grandes propósitos. Soñaba con traducir en grandiosas y nuevas armonías la agreste majestad del paisaje vernáculo lleno de luz gloriosa, la vida impulsiva y dolorosa de la raza que se consume en momentáneos incendios de pasiones violentas y picarescas como efímeros castillos de fuegos artificiales, de los cuales a la postre y bien pronto solo queda la arboladura lamentable de los fracasos tempranos. Estaba seguro de que iba a crear la música nacional. Creyó haberlo logrado en unos motivos que compuso y que dio a conocer en un concierto en cuya expectativa las esperanzas de los que estaban ávidos de una manifestación de arte de tal género cuajaron en prematuros elogios del gran talento musical del compatriota. Pero salieron frustradas las esperanzas. La música de Pedro Carlos era un conglomerado de reminiscencias de los grandes maestros, mezcladas y fundidas con extravagancias de pésimo gusto que, pretendiendo dar la nota típica del colorido local, solo daban la impresión de una mascarada de negros disfrazados de príncipes blondos. Alguien condensó en un sarcasmo brutal, netamente criollo, la decepción sufrida por el público entendido. Le sale el pataruco. Por mucho que se las tape, se le ven las plumas de las patas. Y la especie, conocida por el músico, le fulminó el entusiasmo que trajera de Europa. Abandonó la música, de la cual no toleraba ni que se hablase en su presencia, pero no cayó en el lugar común de considerarse incomprendido y perseguido por sus coterráneos. Buscando las causas de su incapacidad, husmeó el rastro de la sangre paterna. Allí estaba la razón. Estaba hecho de una tosca sustancia humana que jamás cristalizaría en la forma delicada y noble del arte, hasta que la obra de los siglos no depurase el grosero barro original. Poco tiempo después, nadie se acordaba de que en él había nacido un músico. Una noche, en su hacienda de la Fila de Mariche, a donde había ido a instancias de su madre a vigilar las faenas de la cogida del café, paseábase bajo los árboles que rodeaban la casa, reflexionando sobre la tragedia muda y terrible que escarbaba en su corazón como una lepra implacable y tenaz.
prestó el oído a los rumores de la noche. De los campos vecinos venían ecos de una parranda lejana. Entre ratos, el viento traía el son quejumbroso de las guitarras de los escogedores. Echó a andar, cerro abajo, hacia el sitio donde resonaban las voces festivas. Llegado al rancho del Joropo, detúvose en la puerta a contemplar el espectáculo. A la luz mortecina de los humosos candiles, envueltos en la polvareda que levantaba el frenético escobilleo del golpe, los peones de la hacienda giraban ebrios de aguardiente, de música y de lujuria. Chicheaban las maracas acompañando el canto dormilón del arpa. Entre ratos levantábase la voz destemplada del cantador para incrustar un corrido dedicado a alguno de los bailadores, y a momentos de un silencio lleno de jadeos lúbricos sucedían de pronto gritos bestiales acompañados de risotadas. Pedro Carlos sintió la voz de la sangre. Aquella era su verdad, la inmisericorde verdad de la naturaleza que burla y vence los artificios y las equivocaciones del hombre. Él no era sino un arpista, como su padre, como el Pataruco. Pidió al arpista que le cediera el instrumento y comenzó a puntearlo como si toda su vida no hubiera hecho otra cosa. Pero los sones que salían ahora de las cuerdas pringosas no eran, como los de antes, rudos, primitivos, saturados de dolorosa desesperación que era un gruñido de macho en celo o un grito de animal herido. No, ahora era una música extraña, pero propia, auténtica, que tenía del paisaje la llameante desolación y de la raza la rabiosa nostalgia del africano que vino en el barco negrero y la melancólica tristeza del indio que vio caer su tierra bajo el imperio del invasor. Era aquello tan imprevisto que, sin darse cuenta de por qué lo hacían, los bailadores se detuvieron a un mismo tiempo y se quedaron viendo con extrañeza al inusitado arpista. De pronto uno dio un grito. Había reconocido en la rara música nunca oída el aire de la tierra y la voz del alma propia. Y a un mismo tiempo, como antes, lanzáronse los bailadores en el frenesí del joropo. Poco después, camino de su casa, Pedro Carlos iba jubiloso, llena el alma de música. Se había encontrado a sí mismo. Ya oía la voz de la tierra. En pos de él camina en silencio un peón de la hacienda. Al fin le dijo: «Don Pedro, ¿cómo se llama ese joropo que usted ha tocado?» «Pataruco». Pataruco, de Rómulo Gallegos. Edición, musicalización e interpretación, Yanko Durán. El río de la memoria, con Yanko Durán.
cuentos y misterios.